الحمد لله رب العالمين، ناصر عباده المؤمنين، ومذل الطغاة والمتجبرين ولو بعد حين. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الذين قاتلوا وقتلوا لإعلاء الدين، ومن جاهد جهاده إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. رواه مسلم. Aziya 2026, añí onorár bái Cék Burhán, fura Ruáingga koumor muúntu kessú zoruri hotá loiyaré házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobse foila Allah subhanahu wa ta'alar beintaha cúkuriya. Allah subhanahu wa ta'alaye Arakan Rohingya Salvation Armyre 2016 lóti 2026 foijjonto Ruáingga koumor azadilla, Ruáingga koumor amonolla kaim raikké de yíanor uore mehénnot, muckil, tokolif ar emtahánor baade uddá Arakan Rohingya Salvation Armyre hamor uore kaim raikké de yíanor uore Allah subhanahu wa ta'alar beintaha cúkuriya, alhamdulillah. Ar mor fura Ruáingga koumottú yían buzí luwa foribó. Añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi, íbar niyot Allar loiyaré yían fakka accíl de, nizor kúcir zindigiré kurban gorí, Arakanor zominor mazé goliyaré, Ruáinggar nojuwan ókkolor fuañre tákiyaré, duk hoctho mehénnotoré bordac goríyaré, nizor aram biyaramoré kurbani diyaré, Ruáingga koumoré ettefak ar ettehad gorí, Ruáingga koumor azadiré hásil goríbolla, Ruáingga koumor cántire kaim goríbolla, Allar loi wadar mazé fakka accíl, ar endilla fura Ruáingga koum loiyaré wada goijjíl. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala íbar beca beci cúkuriya. Allah taala añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununiré fura Ruáingga koum loiyaré ziyán niki wada goijjé, ei wada yíanor uore añárar amir sadek de tolla, cócca de tolla buliyaré Arakan Rohingya Salvation Armyre 2016 lóti aijja noiya bosóror 2026 foijjonto hamor uore baki raikké, Arakanor zominor mazé kaim raikké. Ar zibá niki Ruáinggar ducmon, zalem terrorist e asé, íbar loiyaré lorai goríbolla buliyaré Allah taala añáráre kobul goijjé, ar Allah pake añáráre lorair mazé beca beci kamiyabi yó der, alhamdulillah. Etolla mor fura Ruáingga koum, zibá añárar amir Abu Ammar Jununi asé, onora íbare hono halotor mazé no foriba. 75 bosór baade añár uggwá amir, añár uggwá lidar faiyí de, añár uggwá kimoti lidar faiyí de, íbare onora hono halotor mazé no foriba. Arekkán onora yíano yad rakíba, hono halotor mazé no foriba. Añárar amiror duk, hoctho, mehénnot, iínoré Allah subhanahu wa ta'ala hono halotor mazé zaya no goríbo. Allah taala koribi muddotor mazé Ruáingga koumoré añárar amiror hoctho, mehénnot, ekhelas, niyot, iínor borkote Ruáingga koumoré azadir nemot loiyaré malamal goríbo, azadir nemotor girós banaibó, Arakanor zominor girós banaibó, incaallah. Ar añárar amir ehónor mazé ziyán emtahánor mazé asé, yían Allar húkum loiyaré óiye dé, Allar húkum sára honó cis ói no fare. Onora fura Ruáingga koume ummid rakíba, ar duar mazé yad goríba, an korib Allah taala asan gorí dibo, ar Allah taala hár emtahánor baade asan gorí de dé. Etolla onora fura Ruáingga koume añárar amiroré duar mazé yad rakíba, honó halotor mazé no foriba. Yar baade añí fura Ruáingga koumor bútore ó nojuwan ókkolor cúkuriya ada gorír. Ze nojuwan ókkole nizor bou fuain, nizor maa bafore cúriyóre Ruáingga koumor azadilla, Ruáingga koumor cántilla bóliyóre cúruttu lóti aziya 2026 foijjonto tokolif hoctho utáiyóre mehénnot gorédde yíanor uore ítarar becá-becí cúkuriya, ar ítarar maa baf, ítarar bou fuaindóro becá-becí cúkuriya. Ar Allar rastar mazé mehénnot gorédde nojuwan ókkolor maa baf ókkol ar femili ókkol, onora Allar hañsé becá-becí kimoti. Allah taala onorálla duniyat ahérator mazé becá-becí fozilot ar kamiyabi raikké. Onora honó hálotor mazé perecan no óiba. Ar zedún cúhada ókkolor maa baf asó, onoráro becá-becí cúkuriya. Onora Allar hañsé becá-becí kimoti cóksiyot ókkol. Nizor fuain cóhid ódde yíanore onora honótte zaya no buziba. Bolke zedún cóhid óiye, ítara yó nizolla jonnot wajib gorí loiye, ar onora maa bafolla yó jonnotor rastare asan gorí diye. Hádisor mazé aiccé, uggúa cóhide 70 gua jahannamot zargói de, endilla nizor hándanottú 70 gua jahannamot zargói de, jahannam wajib óiye de, endilla maincóre nizor cúfaric loiyóre jonnotor mazé dahél gorá dibo. Aró zedún niki mor báiyain ókkol Allar dinolla bóliyóre zedún niki gereftar óiye, Allah taala tarár maa bafore ar femilire sobore jomil ata gorók. Mor báiyain, yíane buzí loiyo, ham yíanor mazé kessú cóhid óibo, kessú zohmi óibo, kessú gereftar óibo. Incáallah, ze báiyain ducmonor hátor mazé gereftar óiye, iínor bodola loibolla, añára iínor bodola loiyóre zair, incáallah, onora bilkúl perecan no óiba honó hálotor mazé. Yar baade añár fura Ruáingga koum ókkol, ze ze decót, ze ze zagar mazé asó, onora nizor decór muhábbot ar Arkanor zominor mazé, Arkanor zominore honó hálotor mazé no búliba. Fura Ruáingga koum ókkol, fura ze ze decót asó, onora Arkanor zomin ar Ruáingga koumor azadi ar cántir ummidore onora hárai no feliba. Incáallah, añára mehénnot ar kurbanire jari raikké de óite gile Allar wada de ki, añára Ruáingga koumor azadi ar cánti faiyum. Etolla añí fura Ruáingga koumor nojuwan ókkolore fitino dawot dir, onora Arkanor mazé aiyó goi, onora mili zuliyóre Ruáingga koumor azadilla bóliyóre onora mehénnot goró goi, onorare fitino dawot dir de. Yar baade añí fura Ruáingga koumore yían zanai dir. Añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, íbaye Ruáingga koumor azadilla, Ruáingga koumor amonolla duniyar zaga zaga cúra ókkol banai diye, ar iínore ehóno noya bafe mozbut gorá giyé. Ar ze decót, ze zagat cúra ókkol bana giyé, e decór, e zagar cúra iínore onora furafuri etemad ar biccác gorí faribá. Hás goríyore ziba miliciar cúra asé, íbare noya gorí, mozbut gorí, moidani mojlise cúrar faisala loiyóre kayem gorá giyé, onora íbare yó mukammal etemad gorí faribá ar biccác gorí faribá. Añí yián fura Ruáingga koumore zanai dir. Ar miliciar mazé ziba niki furan cúra accíl, íbare kensel gorí diya giyé, íba loi morkos loiyóre honó rabeta nái, honó taalluk nái. Ar añí yiáno zanai dir, hár decór, hár zagar báiyaindóre, amir sáfe ze nezam ókkol banai dil, e nezam mutabek hár decóttu, hár zagattú ze báiyainde cúruttu lóti loiyóre cúrar matahate taawun ókkol goittá, yá yó e nezamore baki rakíyore cúrar matahat ówa foribó. Yar baade añí fura Ruáingga koumore yián zanai dir. Ruáingga koumor bútore hár thaime thaime noya noya dókabaz ókkol uçé, onoráttu iínore zani raká foribó, sinno gorí raká foribó. Yar age yó añí onoráre zanai di, añí Cék Burhán Kuwalaiyóre dhoilla bodhoilla dorot ókkol deháiyore duk ókkol diyé. Ar añí Cék Burhán edde ar komandar muhtaram Ustad Kháledor dormiyanor mazé andon óiye buli hoiyóre duk ókkol diyé. Añí onoráre sáf gorí hoiyóre zanai dilam, yían yó arekkán dúha der. Añí Cék Burhánore muhtaram komandar Ustad Kálede bicí mojbur goríyore domki diyóre raikké dé. En hoiyóre dúha der, inor kessú hákikot nái, añí onoráre kúliyóre zanai didde. Yar age onorá hoi faro, añárar muhaddes sáb, janab Mustak sábor hókkor mazé yó hoil, hóde Amir sábe muhaddes sábore mojbur goríyore raikké dé, yá endilla hotá in hoódde, in nuya gorí dedde noó, yar age tó loiyóre, eilla dúha baz ókkole dúha gorí gorí aiyédde. Etolla onorá añár sombonde ziyán niki hotá hoór, onorá yíanore honó hálotor mazé biccác nogoríba, in dúha baz ókkolor noya noya dúha bazi. Endilla yar bútore aró noya noya goríyore dúha baz ókkole dúha ókkol der, ARSAr hás membor kúalaiyóre, ARSAr hás manúic kúalaiyóre, yían ki buli hoilé, hóde ARSAr cúrar mazé golíle morkozottú foicá fa, hamot dua gorá noforé. En hoiyóre dúha der. Yían ar ín óilde sorasor golot, ínor honó hákikot nái, onorá ínore honó hálotor mazé biccác nogoríba. Kiyólla hoi faro né? Azadir rasta ziyán asé, yían foicá hamader rasta noó, yían bizines noó. Onorá beggúne zano de hotá, foicá loiyóre dec nofa, foicá loiyóre azadi nofa. Toi ARSAttú foicá loiyóre ham gorór hoódde yían keéngorí biccác gorá zaibo? Etolla yían sorasor golot, onorá ínore honó hálotor mazé biccác nogoríba. Ín óilde dúha baz ókkolor, noya noya bosóror, noya noya macór, ín noya noya dúha ókkol, onorá ínore honó hálotor mazé onorá biccác nogoríba. Cúde ek dhoilla gorí noó, aró dhoilla bodhoilla goríyore dúha ókkol der. Yían ki hoi faro né? Hóde Arkanor bútore morkozor mazé usul ókkol báñgi félaiye, Arkanor mazé ektelaf ói giyé goi, afosor mazé, Arkanor mazé honó manúic nái, dui uggwá manúic asé dé, íno bicí mojburir sáte asé dé. En hoiyóre dúha ókkol der, ín óilde mor báiyain, noya noya dúha baz ókkolor, noya noya dúha, onorá ínor dúhar mazé nuaibá. Hás goríyore, añí yían hoibar dekí, onorá fura Ruáingga koum, ín bekuf nái, sók fisóttu noó. Zeto dhoilla dúha dibálla sók, ín dúha diyóre koumor muúntu honóddin háçai nofaribó. Yían añáttu dilor mazé onorálla buliyóre akida asé. Ar añí onoráre yíano huciyari dir. Muúntu noó endilla noya noya dúha baz ókkole onorár dormiyanor mazé aiyóre dúha ókkol dibó, ar fitna ókkol goríbou, onoráttu ínore siní fela foribó, ar onoráttu ínottu basi fela foribó, añí onoráre huciyari dir. Alhamdulillah, Ruáingga koume, Ruáingga koume hók nahók foriso goríyore dúha baz ókkolore siní faredde yíanor uore onorár becá becí cúkuriya, ar Allah taala onoráre hókkor uore sabet kodom rakók. Ar añí onoráre yíano zanai dir, zedún cúror boyan edde ar cúror boyaindor fúañre mehénnot gorér, tarár becá becí cúkuriya. Allah taala taráre, Allah subhánahu wa taala taráre e mehénnotor uore, koumor hédmotor uore taráre Allah pake kayem rakók. Alhamdulillah, yar baade añí fura Ruáingga koumore yían zanai dir. Añárar ARSAr armi ókkole, ARSAr nojuwan ókkole, ar ARSAr komandar báiyain ókkole, añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullar wadar uore, etaator uore, nizamor uore sabet kodom tákiyóre, Mog bagi zalem loiyóre hondilla gorí lorai gorér, fura duniyaye dekér. Añára amir sábor wadar uore tákiyóre, zetodin foijjonto azadi no fai, etodin foijjonto añára Mog bagir hélaf lorai gorat tákiyum, Arkanor zominottú honó hálotor mazé no niliyum, incaallah. Ar añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununiye zendilla fura Ruáingga koum loiyóre wada goijjé, añára endilla wada mozin Arkanor zominottú no niliyum, incaallah. Allah subhánahu wa taala, incaallah, koumor muhábbot loiyóre, Allar dinor muhábbot loiyóre, Arkanor zominor mazé añárar amiror etaat loiyóre, añárar amiror wafadari loiyóre, incállah hámica koumolla bóliyóre añára lorái goríyóre zaiyum. Fura Ruáingga koume Arkan Ruáingga Salvation Armylla bóliyóre onora mozid dua goríba, honó hálotor mazé no fariba. Yárbaade añí fura Ruáingga koumoré yián elan gorí dir, moidani mojlise cúrar fáisala loiyóre naibe spokesperson mukorror gorá giyé, zibár nam óilde Abu Hamdan. Yián añí fura Ruáingga koumoré, fura Ruáingga koumor muúntu añí elan gorí dir, táke onora buzí fara fán, onoráttu cók cúba no táke fán. Añí akérottí Bangladecór sorkar ar Bangladecór zedún dipart ókkol asó, onorár becá-becí cúkuriya gorír. Kiyólla bóli hoilé, hás goríyóre Dhaktor Yunusor becá-becí cúkuriya gorír. Kiyólla bóli hoilé, onora Bangladecór sorkare duniyar insáf goríya dhail uddá miliyóre Ruáingga koumor cántilla bóliyóre onora mehénnot ar kucíc ókkol gorí zoódde yíanor mazé onora Bangladecór becá-becí cúkuriya. Allataala onoráre aró mozid toufik douk, e mozlum Ruáingga koumor hédmot goríbolla bóliyóre. Ar añí fura Ruáingga koumoré yiáno zanai dir, zibá Bangladecór mazé muúmena añárar boin Khaleda Ziya, Allah subhánahu wa taalar húkum accíl, duniyattú entekal ói giyé goi. Allataala íbaré Jannatul Firdousul Alar mazé zaga nosib gorouk. Allataala íbar kobororé jannator baganor bútottu uggúa jannator bagan banai douk. Allataala íbaré koboror mazé beci beci rehém gorouk. Íbar sualoré Allah pake asan gorí douk. Onora zedún fura Ruáingga koum asó, onora yó íballa bóliyóre becá beci dua goríba, mogferatolla bóliyóre. Añí eddúre nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.